omwana bwabagirango lakini omukungu bwaba basinkora gotebinde ngo isukondoka the VOV ayanjanje woman tinkorora bobe bono na bantaite ko tebya ngaime yo muroberi we Chiamate na bono ntaite ngo tebya nga onyekero kende kwa mbono gotiunia TV ne radio ao inyora muroberi we gabwe Chiamate nigo horo wengenche na mano kegima asenge njokora batebyende nga chiseko bagora ase gatagati yo bwamate bw'abantu bamenyete isko gabo osenchereria abantu baito bataite komenya nabo konyoranga ebinto byasarekire bona nabonta getegoteba nga litkolia rero nigo togendete ko gosoria chamonaye rishabikiriane imeye ngambo egoteba nga bintumbire biria bigosaria obwamate bw'abantu banchanire naende enchera ora kole omanyanga ebinte bigose obwanchani bwasoire gokea gose nigo bore endangered yani asobogo chikokolera na komumbori go chikoba bogo kolera asaga ya these are the signs of red flags na gotebya asenywomo ngambe yeri tkoria rero nigo yachire asengencho ekero na ligereria litkoria Jumatano nkarora abantu bagochengera bwamate bwabo bwomukungu no mosacha eida banywoma inego se bagochikonyoma na nkara abantu bakugorera nebisicha nkarora abantu bagotumira na chimes chingiya nkarora abantu bago congratulate one another bako adokibuna bakomora chinkoro chebo baka social media bono lakini tiba inyoranga badaye egentonkera orona kira kyonyo bwanchani oboyamba kogendi kubuya kego chikiale temechando that is why tobwate breakups chinyinge ase egento gekoro kwanga obwamate bwomukungu no mosacha yakora yarakanya abantu bandengwe itabali skoga abo asengencho yogotegena na asengencho yogotasemania boronge kwanyorange mekono ya chiri bono ekero nara kwanira talimake ningendrete kwerera nyarodongo ingambinto kibiri biragere omanyenga obwamate bwao mbolia saronge nigobore in danger egento gekogera egento kende nkeringa ekero okorora omonto are so private bantu bandi bare so private nabo mwanche ine no monto mokoroka na sweetheart mwaruka na babe mwaruka na Marieta aliyo mayonsi darling my lord my king my amangana mange my queen amangana sipi aliya mayayo bwanchani abantu bakwebera nisko gabo lakini umuntu yokwanyoranga nigare abwate privacy yekerengo ke euro yani amenyeta tukomenyo bogima bore so private abwaro na go open up lakini ko batebyari ngana wanchete aibo ego kororege ntokenga buneke ga bwanche to monyaroka rakinta taiti go open up bwanche to mosacha rakinta taiti go open up manyanga obwamate bwino go bore in danger ninki geko gara bande bakora bunaiga ndabona bakonyora omose komoke wanchana no mosacho monene ore kapo gose yani onyomete in the real sense kwanyora ngo mosacho yeiga iganga ineta kanyaruka katatagetigo open up bono ororanga egentago korano komenyo bogima bore private osinyuko moigolera ense moyende yankoro yaye amotebinga igomenyete igana yana bono gokorora kogodeti omonto gosemore no monta so bwamate okogotebi so bonkemera but in the real sense tatageti omanya so beye for a prolonged period of time yani asege kegetambe mono tatageti akomanyesa menyete amenyo to mabere so private manyanga obwa you are in obwa matoboiga ni obore in danger that is a sign of red flag egento kende either anyuomete tatageti discover ingana anyuomete namba yende yakabere eido monto yoiga tari serious no bwa matoboiga ni gagende to kugotimbera mache yani agende to kupotezea wakati kugosireria chingaki bono ororanga toisaini tara igora pinkora ya yanga naga netigo ko ni fully buno monto ye for the rest of his life or her life bono monto yiga ororanga need teyo yo ko iro monto yo mo introduce ko chia se family ane and yet I'm not that very serious tinta ke tio koraki tinta etiko chikomo nyoma mbosa ngoro kya bantu bane abairi bane mu introduce monto yo nande there after bacho kanyanga no mungambwate so be very careful that is a sign of a red flag.
flag more especially asaba sacha no nyana asaba subati okororo muise ko somo subati okonya kogotizi tatageti yako ile soba na bore willing otagete akoire ago introduce tiesaba ibori baye in other words na bore serious inotagete mosomie abantu bande bare buna bono caution ka kitari mangana kero kene nore iska bwa waso mirio moiseka bo monto na bore serious yota etomo somi abo monto egero mokale mokao many times it's very discouraging na rolire cases chinyinge iska bunkomera na chira chinyaro dongo inyoro morario at times mangana yango koletera ayande gare out of practical experience ege kogera nkora korane no research ya nesko gabunga kichiamate chimenyete more especially when it comes into agent yokoro Omwoyo relationships wase relationship bona na bonta getego tebanga korengana na utafiti na abeire ngo kora iskogabu na nyorire abanta bange bakolala mikanga basomiria abasubati babanto either from humble family backgrounds baba ire skuru baba somi bagwenera baba banto but come next time kwanyora ngomuntu oyo piacho kirego cyari omutiro bosuguni kabako onywamiro no muntu ngao yagera abantu bande beita asenga chago chikorigereria input yaye abekire asoko university aso montoyo igana ndo montoyo end up kumo frustrate kwanyora ngabono ebinto byachire bogeka na bali na ino basubati mwasirirwe either okorwe humble family background igose omusacho wanchire kogokonya willingly na ino tunza heshima renda maskania yo egekogera onete yotaga netie bisyo kwagenda gwatigo monto goitera chindera amariga ogoiterera amariga alia kwamenya a cursed life for the rest of your life bona na bonta ite gotebanga kokorora omuntu ameto bugmabore so private tata yeti omanyesa akorwa tata yeti omanyamuna amenyete is a sign of a red flag. Another point negendo gerige korokwanga violence as a relationship. You know, ekeronya rodongo kwandira igoro ya violence as obwamate bw'abantu babere, that is a male and a female. Ego minetinga ebisegi gokora ebisegi byachakiro sikisegi cyachakire. By the way, did you know abantu mbali bari just a boyfriend ne girlfriend? Lakini bakwembara nabo gakya. Muraho ukorangeli ugosikire rumu yayo ugoita ukobori kikwanga inere tenki wakora takimoro kabanga ikwarenge why your phones off umontagu ugoita ugochwate mechalichi ngaigo bana gade de okoro kinga na gwanye ngana kone tinga na maite kugamba mintu mwanyagetinge such behaviors aren't good nabeko nyarekana esime yakwa reto umulero nyomuntu yo or lose trust or ranga ukwa munga inete muntu yo talinga gagwanchete. Some ladies thinking ekero bagwitwa igoni go banchire ekera kungitanga ngaina irete sima morogoba iganganchete. No, that is not the real thing. Minto mwanyagetinge gokororo musacho kona kugoito kona gogwaka chinkundinga ngaikwa ngamorogoba atara kunyoma ka square ensembo bere to baise kungaina kanga niga gwanchete. Okay, on the other hand ekerongo kwanira ringane ya violence it doesn't terminate no work waiting kundi chioka violence na beko bagwetera ebinte binge. There is what we call physical violence. Physical violence neli yani omuntu akorwanie segire physical yake mangana akorutera words of insults yani akoko insults okorokai mboliye yesaga neki omoishyoyo echabweye such words okoromondo chakiro korutera amangana ngabunaya omuntu agogwakire simyo kubolinge bundenga igwachete marago kesaga ne kelinga ikwale nge aya gachikali where were you last evening, who were you with tara takakumanya nkigi yako nyorete ngaikwale nge not necessary ringa kerota alenga asari gosata guikerete ni okwale ngase omuntu nde
such things egosegento kenga bune kyo gitokorokanga physical violence muntu abantu bakoruterana mangana abande ba exchange ya mangana atagwenerati bakora mana okororo bwa matebwo ino bwasoire kobo bwoko na kuruterana matusi. You are endangered. Igobono manyanga, those are signs of red flags in our relationship. Minto mwanyagetinge. Not only that, there is what we call sexual violence. Sexual violence nekero yani sexual violence omuntu munabono ekero togo chera sense meyega ya sexual violence ebintu nebingenya rodongo nderere asege se ringaneriga lakini rende tigandara kwanera hese menyingake intebe ngabuna bono abantu mbale batagete kwerenda golenda gose ne obwekungi bwa batete bwekunga mona kegima barende mebere ya basoko babekungi goika ekero chinyomo cyabo cye ikera ni cyabeire bamanye ko bwatoka enseme yo kwamanya konyoranga no bwate somebody morenera so bwamate erega tagete bwango bwanga umirana naye kimobere times gawo gosigatereria yani aguitera chindenda matene na bwango tatageti kora kwa time omu understand yo mumanye. And by the way, did you know kumirana kimobere before enyuomo ya ino is forbidden? Did you know it's sin before God? Because once you lose your virginity in both sides, once you lose your virginity omosacha no mukungu ekero mwasiriri obwekungi bwaino obu amatobo nigobore endangered aseki. You've explored one another. Abantu bakuganyirira na asogo itera chindenda nigo bakulenda obwamate bwabo eventually bwacha kobo bwamaskani nande bwa long lasting okay amasani amange osobwambo amatobonge mo especially ase bali bataranyomana bwabeire bwoko bune kiranchira asenye nchoko nyoranga omonta akomanyete beyond extreme, yani omonta akomanyete kwetani bunaga neriko komanya okorengering. After all bono kikira yango salvatory. Apart from that, under physical violence bintombiro tobwate abantu always tiabaikaranse bajadiliane baigwana se ringaneriga bantu mbakora ringaneriga ase okorwana chisegi. You know, at times yatebeka nenga abantu mbare bakore bigenteke yani buna bari bataite yani umuntu akora buno yogoko rape. This is what we call physical yani sexual violence. Umuntu asigaterereti agocha buna yani with no hooting, yani agocha with no hoot. Yani that waka honey, all he wants is sex. Minto mwanyagetinge gokorora obwamate bonga buno obu omontada geto data to misuse sexually manyanga. That is a sign of a red flag in a relationship. Minto mwanyagetinge. What are now the possible solutions? Under the possible solutions, yani bono ingaki gose richibu gose egento ingaki bono ama chibu yegente kenara diaya lakini minto mwanyagetinge. What are the possible solutions? Nambeyemo, let people understand on how to open up. Yani let people try to open up. Sorry, abantu tigaba open up ekerobara so amate tema go open up tebyo mwanchonche kene kinganchete ekeninki angete incheni narete go koreke eketina rete ko gekora incheni ngani go koreke keriti nkoga ni gokora such that ekermo go ikera ase a desk muneyega mwanyoranga ebintombire oyako kumbake no yakumbake egermo ikerane obwamatobo iga ebogenderere kwa njia iliyo sambamba. Namba yende ya kabere abantu tiga batema gwanchana genuinely, yani kurumeya nkoro yani umuro bwanchani bwa kurumeya nkoro tari enchereri abantu bakona kungainana yani orochenga boli oyo era tari one of my taste lakini gokona kumungainanga tiga mungaina asinge nchokero kende o tagete gotachera o nyore gento. Did you know omuntu nare ogwanche gento gete asenyarebe ororanga go ikeregentekeiga igonko mungaina ni mwanchete egerengi keregentekeiga minto mwanyagetinge
such kind of love obwanchani bonga buno obuni wabore endangered obuno obwanchani bogo chigokorera asako anchomonto with loyalty yani some friends egento yekorango kinkeringa some friends are very loyal yani monto are loyal ya umorete pi ongolete bunaro mugima ase omwanchulio ye agotebanga embarase wa matamonere so minto mwanyagetinge tiagwancho monto just because you want to achieve on something igo mbobe sana egento kende nkeringa na kim abantu tiababe understanding tema ku understand partner ya ekere bwato mochando gete kaba understanding igachita sigeta irerwa always by time egento kende kiagere understanding ya bodire asa abantu bangabuna abayiga inkeringa you don't take your time irebiro bya ugotegerera to your partner be a good listener and another thing tigago distract your partner ekerago kwana there is always what we call distraction you know ekerago distract yani distraction sorry ekerago distract yo monto nekero maybe arego kwana gento kwa mo distract yani kwa mo rusia aseringana liata itiko kwana work up in very fast okomona chanacha tota itiko mo time tiga amangana yogo distract omonto your partner kerago kwana always by time by convenient time for him or for her omo gotokwao akwana kole and then nayo manyago soana na mena times yo bwamate ni gobo sereka ekero yago kwana no yogo kwana oyakuma na no yago kwana always cultivate to the art of to an art of being a good listener go say you kwe humble for instance ekero yo mari goro no yo motigate mego chance more especially as a chinkoro chiko beroka chire ibere chigo chikoiruka go chigoro mono abantaba imbari go ikera a solution asengencho yoko burgera obwamate bwabo minto mwanyagetinge another point there is what we call transparency okay kero ngojera anseseme yo bwasiori yani kabo monto gwasiora kabo monto okoi ogwasiora yani okoreto borabu gwasio utabyu monto nganchega igaro no ngikerete kerin caring try to open up enough abu na ominetinga be transparent being transparent negento kingenchenene accountability transparency and accountability negento kingenchenene mono more especially in a relationship iyo dokende tiga omonta manye your status maybe your financial status because many times ya tebe kanirenga finance or say financial problems inkwagara chire relationship chinyige chiakoraki tiabuneka let your partner understand more about your finances yani income yao tigomo mosani o I understand that narike ko bakonya guikerana because many times yatebagani abantu bande mbare bakoba asobo amate oyo ma expected yonda kole wetani yonde ose oyo mama nyetengo oyo gabwate kombwa so ni extravagant after all my partner is there for me no that's not the right way to go eminto mwanya getingeke rongo ko bwato kera garo ngochi ko bwato kera engere ye mo ko chesko gago egere herago entertain yake go abonta itako tenganya rodongo bono toko ira na katika ile hamu ya 3 ninko ile asense meri hms nchikororanga inkigose abense meri ya Facebook bate vire namba yende ya kabere manya gukoira ase omjadala bweri tkorya rero ngigore chimikorwa iskabu nayo ntebinga ine ninkibono hoboroche kiagerire obwamate bwa abantu banchaine bwa butokire iskogabu ase gatagati ye Chiamate bado umuroberi we Chiamate no gendererete.
igoro tata. Tata. Right, wana minto mwanya getinge nyuma wana nande kana gatwarure bwo bwatokera okwo asembeo mona fundi wangu wa mitambo ore maiga gari na rokoro kwanga Hezbon Michira abonta ite nande kogenda ase ensemeria yechisimi egera bono nchake kubwata enyubwe nganiki ora kwana korwa isko gabwayo motegera lione. Hello Voice of Victory, hello. Hello VOV. Hello VOV. Basi bono nabondo chenga ya minchokire rishabikiri anenderia atemire ko ngenge juana on one ria ngenge jiri boire sana baka yageri na anachere irengere yo igatwa anderia minchokire. Hello Voice of Victory, hello. Yes, hello VOV. Na kubwatiro musacha mbuyore kwana ngonerio gimono gegima muno musacha kwabo nuchira bana magazo gate umanyete mbwasa murwa kai na koigure ni ngowe lakini ngokuwa na monere rishabikiriane Clinton mbiyore ngayoke bwatirete basi bono negenire nganigo ore ase radio yao nande kwabere gokombwatia bono ntaite gokoboria ngaine amangana yaiga bono nabeire nkwerera Nyarodongo igoro yobwa amatekero bogochikobuneka ngambinto kibiria bikogera omonto manyango bwa amatobo igambo ligochokora buya mo especially asobwa amate bwa abantu bali bagukina bono enya omwana moiseke no mwana omomura enkyora kwanere igoro yobwa amate botari gochikokina eni mogo so igo chikokolera bya
lishabikiriria ana liasire korwa sembe ona bonta tote banga koranga Clinton mbona akoigorere ndie yaye igo ekeraje butoire na amanyire nga tamaitinga yarenge gochakira nenga yaokorera lakini rene ngote banga na babikora abaigo bona minto mwanya getinge na bonta getegote banga naki ime ya Sunday edition inyora ni gonya rodongo ngendera takwerara igoro ye binto biri bikogero bwa mate bw'abantu babere musubati amono mumura mboko genderera under that point asinge nchonganyere tena ende chisimi chino korwa iskoga gwo na bonta getegote banga gwo korora igento gekorwa isolation yani omonto musani oga kogwatana na koresa abasani baye kero kende mwarenge nere orora abasani baye korwosyo gwe bacho gotiga ibyeka okona kogenda para ose gwe bacho kwebisera okorana na barabwo omanya kogani okoumera manyanga omuchando noraso bwa matobwo namba yende ya kabere there is what we call yani disrespect yani okonyanga omonto tari ko respect your time nkingo kwana nkina nki minute karongo kwana iga somebody who does not go respecting your time more especially who cancels you go cancel tinga kimaro chikomera na the last minute yani o cancel for example mwaga na irikomera na nerero tinsa ikomera ya machi amorogo bekero mwarure gasi for those ones of you who are working yani barimo bakora chigasi chobisi gosekende gosemubwate biashara byaino yani more self employed kwanyoranga omonto yoiga mwaigwana nete mumerana na saa 11 that is after job omanyago cancel the last minute okotainga I'm sorry babe I'm rushing somewhere okotainga oh I'm sorry I beg your pardon yakogera I'm scheduled for a meeting chinse chiga atago tebeti mapema manyanga obwamate bwaino nigobore asa kongumona kegima so nega neiri omontago tebye kene ayigere keep time many times egento gyokorende biro na go cancel kiabeiro muchando monene ase obwamate boli botari gochikoba ebwoko genderera egento kende nkeringa na ki some of them mbariko nyara go keep their word ekero konyoranga omonto tai konyara korenda mangana ye yomonwa yani chi promise chia go seko chira gukoliera ogotebi on Monday ninchenko ile out on Monday ninchenko gorere gento gete on Monday ninchenko tomerebe sageto korere gento gete on Monday ntoche toikaranse tora kwanere iboro yobwamate bwaitonga ngakiboga neriko genderera on Monday ninta geto nkoire saba ibori bane somebody who does not know on how to keep his word or her words manyanga igobona omuntu yo tarigo chokolera asagia right bona minto mwanya getinge na bonta getegotebanga tuabeire tokogenda ninaye hase speed ngaka mnenga mneyo ime ya Sunday edition na bonta getekogotebya ngana ki signs of red flags nechi nyinge chire na gotebiringa na ki possible solutions inachikuana ngana ki abantu barakora kibare konye korwa ase amangananga bunaye iga bona minto mwanya getinge na bonta getegotebanga kero kende ngonyore kwabeire kogochandeka mono kegima gose kogochandwa asingenche yobwamate bonga buno boiga be prayerful gento kende under possible solutions nkeringa kika bomonto bogo saba tebinya saying give me the right person one of my best choice egekogera nyasaye okorwa the right partner nyasaye okomonto partner ya bene you know wetero ogosaba God provides egekogera nchinyaro dongo I believe that there's power in prayer nyasaye agoteba nereta toito tomosabe tomosemerie na ende kirito komosaba nakyo agotwa namba yende take your time bantu bande nigo bagochibaba ina rush tiako ba ina big rush yani nganete oyerete well as much as nyarudongo nkora batebingana ki
naro kobaso bwamate bwaino bwake bwanchan for so long, yani a prolonged period of time na kera kionke bwate imechando yaje, lakini rende obwamate obuya no bwamate bwaigatwa tari asanto bakumanya na marogo bamanya ne wiki eria rero banyoma ine bameta no mukungu tari obwamate asanto bakumanya ne miaka 10-20 years bakonyote abaninga ntojo tonyomane obwamate obuya no bwamate bwaigatwa naye nara manyanga na kyokoro syo bwamate bwaigatwa naende abantu babe serious always. Remember, akeroto kuona ringana relationship is all about serious business, is all about business minto mwanya getinge ekerobono indoche ebiro byane byabutokire nyuma kando je cyabutokire kidaika 50 nice 35 naisatu igoro yechisa 10 cyabono maragoba nabo intagete gotebanga nyarodongo ningwachite mono kegima ekerobono taite korago entertain sinini ase ngareria twabutorera nchira usasi chingara chiko bwatia egera bono nkorete nchirenga kamunenga buneyo naende mayako gotebyanga ninki bono geko bwatia lakini bono ntarage ndororo ninga nikogenda hase ensemeria ya Facebook egera hindarenga ninki wose abasani abaiga usama shabikiana mwari kireko rwaisko gabo ekera bono nkoligereria narorire omusani yomo agonta binga ni akoro kujemima korwa chisemo chiria chiangong imeyo mojio Nairobi agonta byanga nyarodongo ningana etako bwatia manoke ime ya Facebook hakika show yako inabamba moto sana kila wakati bia mana jemima hasinge ncho yogo nsegeta nonya bana konya na achira sensemo yo chimesmes monga berege ko narorire rishabikindira igari nyorwa ya saire gokura kuria esimi bono. Hello, Voice of Victory, hello? Hello, Viovi? Hello, Viovi. Mosacha, okoraranga kwerwanira ire mono kigimba kwara konyora na bwato kirenseme yo na chirenseme ya area ya Facebook bona naye kara ora kigima litangani otebenga naye ngona ndenga ya okebwaterete korwa. Yes. Omosacha. Wairire buyo Mosacha. Nisho bikiria na network yeta itako kuanga lakini ninko ibwete kuana mono. Na kwangule. Na kubwatire bono. Na nkiora kwanere igoro yo bwamate nkio kagerete ke bosadio bwamate mapema mo especially asega no buneria mo iseke no momura inkige kogera bwabutokera gatigati ya mate wana kana wanta tuanga yes yes wana montando murata iko wana mama yo oh madavi ngo gotomerande kende keep the words mbia mono sana ntu age kwanera watebire kene omonto akogenda ongainereria nichengo materekenda mwari ota okaraki tako matakende yes nande kende ngerekirisha bikiriani yes oba mteja pi kwante birubi yamara kegima korwa isko gagora na mashabiki amino na gotegererete bono batebi bono batige ko matesi mi batige ko bamteja ege kogera bwa matebore igoni go bogochibwa butokera nchira gatikabere biyamara sana rishabikiriana. Thank you for being locked in na goki umono kegima basi bono mabuna rayo amashabiki anda kare gotebanga okongainana omonta guchio matesi mi mute bono genda pi. Hello Voice of Victory, hello Yarodongo omonyene sagara enzagara ngaigwa kabiri gukura kuri gisage tigaya nati wagi andwa bigo tari mangano Mosacha bono ni gore imeke gima
bana na kuwa tire bana bana tiga manga teri ntage ka gara bana avanza gara bara na bako Intevi bono. Omo na babo ta buya. Yes. Para mga dire mo bana ka gari na ka apri ra ka. Yes. Sa kwanya romo so tire ba ka ara yo mo si. Ara yo mo si o ja ga te ra ni te. Yes. Nada ga na tikara na inde. Madama ke kira kono naam to me ane sura possible no ta agar kira ka tera iga ek baar dekhi bani kira ta ke tega kya kar gane to me so dekha ma kira mata ka me wali sura wati mo wala mana ko me ta ni to na ba kware ke ke tangan koida na koige na nan koiyo mo do se ne mere tie mo ta ta ko ta ko gari mo ga to ro ke jo ja na me tu na te ko kar ra ti ku ase Vale che se mi non è vivo anche era una volta dire mo tutti gatti guarda ane una guarda che magana Yes. Imbu yamono kegima basi bono esagara ya tebirenga okongaina na kwabuchira se katakati ye Chiamate na go kire mono kegima. Hello Voice of Victory, hello. Hello. Basi wana risha bikeri ana na liko na gote makoro esko gabu lakini ya mincho iri unabata birenga mbura negenda tago twachinse ya mochinde na abande na barabo network ya bachandire abonta gete gote banga don't worry inchense mo ya ne network nere nigere full asense meri studio bona tagite gote bianga na kinya rodongo ningenda tomono kegima koira ase omurobiri we Chiamate inyora inamberi ya ito nigere enogo isano na ibere isato isano nemo isano na isato isano na ibere isano na isato isano na ibere isano nemo isano yo ne namberi ya Airtel ngoko ande ya Safaricom asa mashabiki ya mageni egere naye bono oteme ukura kulia emenyoncho. Hello Voice of Victory, hello. Ayo mongi na nyangaresi mbiore. Yes. Eh. Ono aki ebi korona ndelimo. Omongi na bitebye bikonye. Enga keria karoro tsiningare ngande. Amaene siminjare ngororo. Ono murale botabonyo rumadeho dawoika bugiranga kwara amna do konya komusina. Yes. Pero tisimie chuna kiacha. Ago temna kawange namba tata. Ago temanga nge namba. Ayenye nambe tubuno epurono toramo. Yes. Oko muena mbedi kumbe lande simitari aya kawange ne yo mondo gete. Ya mungai re bona mobeke ire besari kumbe bate bane tino manyera ne ye kibago kora. Eti niere bona ya bamseta. Tanda wangoro te bate bano amane ba kodigani bamanyetinga bamanyetike. Bono. Ati bona Facebook oro to usiri oro. Yo ta bamanyora. Facebook we yale tirembe chando mungi na nyangaresi batebye. Yale tirembe chande nenge no koro bunge. Iriyoje ne kanise tuare ngonye na wasae tuanyora na tuagamba. Yes. O Kristo dogo tabora akora ndio mo Kristo dogo limotwege nana. Honorero dia veire pakawa Kristo bayo no pora we kabaguase. Barongire Facebook. Barongire Facebook we inero no kare kongai no kwando mere dogo orioba muteta. Ono akiri bajeri jengo bate muna aki mutare okute bo ene bo batigore. Amina. Mira mono.
Right, bono omongina nyangaresi otevire buya mono kegima korwa isiko gabu igagoteba ng'a asense meria ya social platform bono chinywomo chiabeire chigochoganiwa mono kegima bwamate bwaserekire aseng'encho abantu bande nigo bakumera na Facebook bantu bomera na Facebook bono igakona gokwanera omonto atamanyeti omonto atanakorora abantu egeria ya social platform. Hello Voice of Victory, hello. Hello. Voice of Victory. Enyana bunacha. Aya baba nyarotongo boire buya. Buyore rishabikiriana naye ngo bono nane ngayuke bwatereta. Hakina one tigayera wesi kunela ko. Amina. Akarwa Kenya Kongo kebirigo kwa bwatire umwana boda boda Chimbunche. Chimbunche na wana ko igwanga naye. Omanyete amatukaya mashabikiana nazo iri ko bamanyamari sa mariogi. Kana iwure riogi na bango manyongoyo bakabe chimbunche. Ngakioli. Right. Uno mongino bena mono kegima no mongina bwanchito bosemia ando korwo bosemia nari konyora bangina 15 igago se 10 bango mongina nyangaresi ense nigo yarenge kogwena abana bubali bakorokwa bakungu batito ibere erende chimbunche akoranga chimbunche chiamo butokeire korwa iskoga gwo tari magana nkora era chire. Hello Voice of Victory, hello. Chimbunche nanche de gotama. Yes, ya tarata musacho ino mamba ka. Ndesa na era kana jana ta ba biya mona sa kongera dia. Yes. Ochimbu ya butokagera na jana dia nera. Noro trend. Abashabikiana na bana mogochi mwarango kistyle ngeka minenga bune iyo kolende nto igwana ine na namanyire mo igwana ine iskoga gwo kari bana motwe wana kilo maigana mo komera na. Yes. Mundo gara maritati. Sabin to manange sabin maritati etare. Yes. Kago jibo ikara algo na macha kamanya ranga magete yani mwakoro bisangira sama ngana masini. Ada manana no mogen. Yes. Sepas dong ko sa gitay. Takara ko nyara po kara ko iraka. Yes. Ono ko jibo ikara ko nyaranga. Ono ko alenge ko ko tingang ko sa tire. Ono wata wadanga ple. Iskai. Yes. Wala mo ko iraka munuro ta para kala ko iraka mo kita chama ngao mo konga mangao chama ngao ono wata ko nyaranga ko makiogo. Alisha fikirian. Mokao chipe chita ipira ngachia maguta kwa yaka. Ona tana batuna ke. Tuna mangao. Ya tiga udah ibat. Mokao di. Ya naro inko eresa. Naro yoko eres. Rigo sa ko yaka maguta chita kusato. Eta pue amo. Entangani. Kuya ka magoko. Obosio. Na magoko. Wana ko kina ne ya ka ko ko nendera. Obosio na magoko. Ono nyo ma te kra ya ka ndera kuli. Fair and lovely. Fair and lovely aro mwaje manyeta raisi. Ora ya ta vengo no bongo no ko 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 Yes. Kuiranga no marengo kuiraka. Ngane ro ko ko ageri kombe go ko barageri. Kwanya ro to ile no mapema hiyo. Yes. Yakirende ya vega. Yes. Para te ande que podía hiyo kando kwa kwanya ore de ro ta nje singe ko de kombe na. Yes. Yo to bwana ta wa appreciate. Yes. Tuanjira ne. Ngo ko mabara pura mote no mo merania. Ndabe je mongen no yuga bana. Yes. Kiambo kama. Yes. No pole nae. Buya mono sana aye Risha bikiriana na gokire mono kegima asengencho nyuwete kwagendirie umjadala senchira ya bene kegima na banko iwete ngani gore chiro mono kegima gore saba ntogati lakini unajipigania sana asengencho yogo changia go chagaiga ase esho yeri twere arero. Hello Voice of Victory, hello. Hello. Hey. Wairira buyo musacha.
Kai gole nyakembe igona ikire na gule nyakembe ne saito. Aye job. Mambi ondole kando. Iga bunduru wanya maramba ngi aga gwo. Aitio to kwana kande kero na rura sembeo ni monda abulisa mura mambi tiga bonora ra tiga tinya utangaza mono. Ntogenda bona so mjadala. Ngana ki engo koriginde maiga yata ndiaye ka tata. Karage na bona so mjadala bono. Yes. Eh. Eh. Abakora. Evan. Ah. Yes. Mami to bankanerie. Ah, yo bueno. Ajá. Ah. Ai ba minto ga kesimi ya butokire simi yotieno ya butokire korwa chinsamo chianya kembene lakini rishabikeri ya nari achangire buyana ndari abwata chi point na moire time actually ga tebire nga abantu tigabaigere gotebanie kene under that point twakwanere korwa nga transparency in a relationship almost acho yo tebire nga abantu tigabatebanie kene mabu mwigweta abantu batumanire isko gabo minto mwanya getinge okoya go munyaruka anano yo nere nkomoya gari na ndikero kene mwacha konyanga nigo muri abasani mugotimbera na mache apana abantu basiko bwamate abana ryo chinywa machira rorekana chire chinywa machibwate meaning isko gabo nago keire mono sana rishabikiriane hamona mashabikiane kurwa isko gabo mashabikiane nani kama nyinyi ni watu wa nguvu sana onyatari nwe hanga gosenga kikigakare nago kire mono kegima right mono hekerondo chiabutokire chidaika emerongo etano na isano na moigoro ye chinsa ikomi chiabona marogoba igo ngachi atigire chidaika inye chioka igane second nkeigo egere ebiro byane bichikobutoka nagotebya ngarero nigo ndatigana naye korwa igasembeo chinsa ikomi na moigoro igoro chiabona marogoba erio ni mpishe mwenzangu Edward Aondo nere asoe igo bono nabonta getegoteba ngana kiminto mwanya getinge ime ya
Sunday edition ebinto nigo bire buya ntagete kogote byangana ki sika obwamate onye kwerure gwesona ni asamangana yo bwamate bosike. And what about those people bagwesona ni aso bwamate bare abakemono kegima asa abantu bari bakorwa the adolescents and even the teenagers irangora. Remember egento gekoro ko bwamate bwantu baguchikunyomana nkeli gento getakeire gokoreru echeche neringana rigana irikoberi obosera egekogerekero na chagitesho yane nakoboringana ki ine ekero gwesona ni asobo amate obobokoro kunga a relationship yo moswati no mosacha gose yo momurano moiseke. Where are you headed? Egange nanereriye eganga yo kwesona ni asobo amatobori tangani wekabwe boringa nereriye. Number 2 inga yo bwamatobo bore headed inga ibogo chigokorera gochia ibogo chigokora buya gose bokore bobe minto mwanyagetinge aranene abantu beitire aranene abantu barwalire chinkoro chiasiono kira abantu batware depression abantu bande ba irianyekire mono kegima baka basari yafe yabo asinge ncho yeringa neriga. Kumbuka upendo ni tunda la roho minto mwanyagetinge ntagete gokoretera bona ringana risi nini ase bali bago kina bono mbate bingana ki ekina kindaro kenga a quote for the day ime ya Sunday edition abuna ngo chigokolera ngote bingana ki kare ya nekero nari ngo mwana moise komo sero mosinini aria kero na kinete aria chinsemo chia Nyaramba village ime ya Nyamarambe gose ime ya South Mugrango banta bange go bachuba bwa Nyaramba nigere chinsemo chia North Mugrango kaya ya inyoranga Nyaramba nere chinsemo chia South Mugrango Nyarodongo ncho ngo kwanera no mwana bwa Banyaramba alias baute bangagetenga sangere ngondi basi wana hekero ndo mwana moise ko morabera ngenda tagokina aria chinsemo chiria chia Nyaramba village Nduru secondary go Nduru boys next insariga omochibuo dongo kawa na bonta getegote banga nkanyora kamurakamo kemiaka ya igatwa ekeronde high school kagante byanganya rodongo. When I remember you food no throat yani nkamanya kweboringana ki ngakiwoso mwana oyo mumurateba omwana moise mosa omokomo mura agante binganya rodongo. When I remember you food no throat, oh my goodness nkamanya okumingana ki ngakiwoso mwana oyo mokambolia ante biringana lireiga nara mainenga ine abana baba kemoresko gabo moko na kongaina abana basubati go sabana bamura moreska abo moko na kongaina abana baiskenga. When I remember you food no throat neke mahene nga ekero kwa inyoire musubati unyale batori kolia kende. And my best worry is how do you go surviving, how do you survive, how do you manage surviving ekeno nyore tori kolia kende ekero kwa inyoire nyarabe ngakose kunyale kanole moyo wanta itote abangana ki awana wanyaruka kagangari kuna umbwa mwitu hapo nje montao ko ngaina wachi ko ibwanga food no throat yegarana ko nyoire ngakende nkeyo kebutirimo kemio yana ise ochinsa semio yana na ye kwa ngaine kabwango nyarudongo nyore ntali ngo mwana mungaini nande konyora na menyire na magokoro ntebiringa mochekago wochera moligere chindolera igoro tekana batore binawe mobolia maswali egero motinere nsora usena chatenene inka mobolia nga ingakiko se kunyalika no menyate onya tolikoli ndagera aya bono narayo ibona ayo bono mwana moiseke manya buno kwebeka mano kegima onya ngaineka otanga gose ngaki kega kale ekera bono ntaite wako kwa eri korega segetaseni ntebenga hayerisha bikiriana ningwanchite mono kegima nani kama wewe ekero kende tinsometi ujumbe yao onye gwato ma ujumbe gochaga igatinachi gosoma na sabira mavera manene ekero kende timbogoretie simi yao kero gwaka gochega segetaseni because of time factor unabona ndo cha mashabiki agendrete kungakira mono kegima chibagolete chinse chiga kero nakolire nabontaite gusaba mavera mono sana ntebenga nankyo kande inyora umwana wabagirango ningwanchita mono kegima anenkora gotebinga Voice of Victory TV and Radio hekena kyo egetaseni kyao egetaseni
ya chire nkuma ekegancha kia masesenia inyora korwa ime yomoche ogetembe kia gasugu nero bosongo yaito aigano tuategete mono kegima egera bono twasemania ngora na ende twaburudika ngora ime yechingero chiri chigwata nyarudongo na wanda ide kogote byangana ki onyetari yaye angagose ingaki kigakaririsha bikiriane bono nkogote byangana nkyo kande tumera namo naye egekogera nyarudongo at your service ekero tariko mweba hoyo minto fundi wa mitambo oyo minto korokwanganere mwenzangu Hesbon Michire yokoba kugushugulikera ensemo gose ensemeria ya Mariogi amo nechibicha nabonta itawate banga asensemeria studio ya mono sana Mr. Hesbon Michira mtangazaji mwenzangu nani kama wewe bonongo tebanga bye bye.